Sige. Bigyan natin sila ng waltz. Let's do the waltz. Pulse it! Yes! Si kantay kapintasan na naglabas itay darupang hiday mo anaahitan sinukat ang pinaugadang buok mo anakulayan pintas nga aglablapusanan itakas na anya nilakay mo tingin ka isag sa ganaan anmet nga tay makibibiyang nuisuti pagragsakam uray pagkatamin ken kakit na yunam sang ulikod pa eksensyonan uray penangkin kinukuman nilakay mo ang libliputam taisip ng aklon kaniyam idibardang isit kapailan ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred jakmiten mataros ang tigtignay mo analime Mildred kunak no tay ka den ang asawa tiin ka ipatpatid adalarot yan kandi kapela marmarne ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred yakmiten mataros ang tigtignay mo analime Mildred kunak nutay ka den ng asawa di ka ipatpatid at dalarot ken ka di kapala marmarne si kantay kabaknangan dilada pagpalpala ilangan 24 oras ka nga online puro sepim kargana ta timeline kasanunga tamet ay pamilyam timpay pulo sa magpagserbiyan kasalang aruden iti uprogram balang kantis kanto payla manang kuwa dapay oras mo at anang inday tabiyag mo maananuno nang isip ko dil mo weno narasay takit kiday mo tinapatig may mesat lakay mo tay nakaklon kat si bubo papudaw enday tapusum day tat pintas anapudno papudaw enday tapusum day tat pintas anapudno